Talofa o tala le taya o Mailan Samoa Entertainment TV. I tala tomua. E se fuluma le lima tau sanga o se tene titi. Maila fio anga o lau li e suafaya a kene se Paulo. Leo wa fasala la wina i le tu lau ale matanga luenga o leo. O lo o tau sa ilia. E fa pefa mtalanga na ngata i le safarailen se mawaya tunei. Le toi wa aia leo le tama i tai. Mai o mai le so e le i toi feidoa i lava malona a inga. Wa te talo mai ele matanga luenga leo so se tasi na te sila fia se wha matalanga i lea teni titi. E ao na wha so ta i atu so se ofisa leo la tane. Ile matanga pulava lea i ta maiti o lo tau sa i lia. E lua se fulma le ono tau sanga fo i o se tasi o di. Mai la fio ango sa musu ya le pata. Le fo ina wha sala la wina ele matanga luenga leo. Na ngata le toi wa ai o lea tam alii. Ile aso lua sifuma le tolu le masina nei, mai o mai lava ile so o lo tau sa ilia pea, e pei ona wha sala lau bina ai, e le matanga luenga. Watu ala lo mai le matanga luenga le mamalu telo le atnuu, e au ona ngā lulue whatasi, mo se sa moa saunga le mu. Ufai use tasi o onga sa whatino i le fi onga wailoa le ipanta, le na ngā lulue whaipa anga i le matanga luenga o puna oa whalana turamsu si o manga, fa pe fo i le vaenga o le ofisa le vai tau fa pe vaenga o le tau i fa lave o fa fo sei o pa anga ia sa ngā lue fa tasi mo le fa tino le se tasi o awa onga taua e pe ona fa tino le fi anga wailoa le pata e fa tamau ai ngai na ai le fi anga e tadi atu le tūlanga maa le ale swinga le tau ai mai se nei tu tupu mai ni fa o lave fa na tura pe o tsunami ma fa lo longa ma le tele o fa la pelave le pe o na ma sani o na afi ai i al mamalo le atunu ma ma i ma wai soifua o le nei wha moe e pe o na wha tupe ina lea e le ngata so sani mai le UNESCO ai wha pe fo il so sani le ta wala mai le malo Amerika le na wha iona wha tupe ia nei a onga o se tu ta ue pe o na moli mawina le tau pati mai o le fio anga o wailoa ia le panta e tu sai ma lea o onga ta urua ina ia mautali ai ia le tata watunu e maise le fio anga o wailoa le pata i teimi o wha lawe whaale nā tura. I se pepa whamtalanga mai le māloeta wala mai le mtanga luanga o tupe, o leo whatulanga mai hei tau o nisi o nanga, e pei ona iei le nei masina o yulai leo wa amata ilo nā so mua, leo o whatulanga mai le tau o le pensini o le tiso male karisini. I le masina nsi mwaya tunei, o yuni, lea na whatulanga mai le tau o le pensini, i le tolu tā lai wa iwa sene i le lita, le o whata la i le lita i le temi nei. I le tiso sa lima ta la tolu tasi sene, i le masina se mwaya tu nei, o le o whatu langa mai le whata la, whawaru sene i le masina le nei ulai. Ai o le karisini, le sa whatu langa mai le masina se mwaya tu nei, lima ta la ma le lua sene i le lita, le o whatu langa mai i le whata la, ma le lua sene i le lita. O le tulanga i pe o na moli mawina, e le o mawhai ona ta oto se tūlanga e tasi, le tau o ia au nanga, ai o lo o fesui ia i lava, e mafua mai ona o maketi ma tūlanga o tau o lo whatino e sa e tutonu, i le baanga tono o leo lo o wina mai ai, ia au nanga o le swau. E siria ma le tōru se lau wafe lau whao se seleni, o leo wa whamatu atu le malo ia pani lana pokalam so sani, mo le aonga tūlanga lua, ala fia aonga le whanga mwhal se la. O le son nafi lea na sai ni ai lea ma lianga ma le fo i fea ngainga i le vao le fio anga sui o le PTA fa pe fo i ia le ainga fa ia onga fa pe fo i le tofi o le tumalo le fionga makesi ma sina lupe makesi fa pe fo i ia sui mfa ulunga o le vaenga le sosoni po le cheika ia pani i leo lo i Samoa nei. E lo se teimi mua lea ua a au ma folai ma anga le lei ai i el sosoni el malo i ampani. Mo fa tonga o a onga fa pe fo i ia so se mana onga i tutonu lava o le atu no. O lo o fa mawina fo i lea lava fea ngainga le fo ina fa matu atu ai fo i le sidia ma le ton se la wafe ta la. O se sosoni fo i pei ona fa mni ai na i le kolisi o le tuatane i le motu tele sala fai. Le fo ina fa matu atu ai se le ni tele mo le sosoni leo le fa le leo nisi o vaenga mo mia mo le a onga ar kolisi tane i le motu tele sala fai.
Male tatu tala muli e lima se fulu pasene le si tanga o pasase le ana talo sanga inai e le socio aveta avale la o pasase ia lo tatu malo. E pen silfia wa levo ona tau mo fai mai le socio aveta avale la o pasase mo se si tanga le tau o pasase e fua i le suisu iai ma le si tia i lunga o le tau o le suau e pe ona iai le temi nei. O lea na mori mawina i lunga o penga ta wha ilangi le whailo inga le asosio aveta avale la o pasase i le neiva yaso ma la tau talia i nai. Le tulanga e pe ona tu ina mai le malo e au ona wha ngata i le tolu se fulu pasene mo le temi nei. O le mai ai onisa tu sanga pe a wha pe na ona wha ngā yoi ma whata oto i le ala fue pe on tu ina mai le malo le tolu se fulu pasene si tanga le pasase tau ona i le temi nei. Ona mwhai leo ona tui natu se tāru sanga e tui luilo ai pe a whai e whao au pe le tūlanga si tia maa walunga o le tau o le suau. O le neiva i tau olo wa pe nā lava ona whaatu mawina e tu sahima le lise pe ona whaatu langa mai i le tu sanga lua o ta si wha. Le lava lo o se solo ai lava le whaangai ngoinga ma le whaatu tinga o ta iala mo le sitanga o pāsa se i le teimile nei. Wa silia ma le se fulu tau sanga o tu mau pe le tūlanga le tau olo iai mai lava le lisi e pe ona whaatu langa ina lua o ta si wha. Pite iane o lea fo u wa talo sanga ma ua i yoia ile fina ngalo. O asosi o aveta awale la pasa se ile si tanga e pe ona whaatu langa mai ele malo le tolu se fulu pasene mo aveta awale uma po si tanga o pasa se i te tono la tātou no. Tau lunga tātou tala ni tai au tātou whilai i seisi whapoponga soifua.